Saat dia hendak mengambil uangnya, sebuah catatan kecil keluar yang menyatakan bahwa seseorang terjebak di dalam. Media langsung memberitakan hal itu, melaporkan bahwa ada seorang pria yang entah bagaimana terjebak di dalam mesin ATM. Cerita itu menyebar dengan cepat seperti api, dan banyak orang berspekulasi apakah mungkin seseorang benar-benar bisa masuk ke ruang sekecil itu. Ketika polisi tiba, mereka memang menemukan pria tersebut, tapi ternyata dia terjebak di ruang pemeliharaan di belakang mesin ATM, bukan di dalam mesinnya. Dia masuk ke sana untuk memperbaikinya, namun pintunya tertutup dan terkunci di belakangnya.